jepretkeun we kawan. Mantap. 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 Hidup JDR. Ada berapa? Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can air nampahan ya api ya. Oke ya. Mantap. Nah. Nyapi no yang ada ya. Sehat ya, atau sarehat ya aslinya. Mantap. Sarehat Pak sih Pak. Sama ini. Sama. Waduh mantap bos. Mantap. Langsung aja. Mana Pak? Video Kang Asep. Hasil akhirnya belah dia. Asli ta asli. Sini coba. Bawa kasih. Ada. Wah sehat tuh. Oh, mana? Wah, atuh aing. Aya Rage kayak nama Kang Asep rada rage pano palumpun mantap. Aduh si kacang tering tadi tengiring ya aduh. Gagal.
Raging. Iya benar teh ya Len. Tungkat. Oh eta waduh. Waduh. Oh, ya Oh. Maicot guys, amparkeun. Aduh. Umpan Sehat, ya. maicot guys. Oh iya teh apa itu? Palumbon. Tuh. Maicot. Sehat ya. Mantap. Ada kieu sih Om. Udah pemula. Udah geus gacor atayan Om. Waduh, woi. Si kumis hareudang juga nanya. Striker mana ya? Cibeok ya. Hareudang kumis ya lah. Sehat. Oh. Jika rek ngalawan ka katuh ya perasaannya. Mantap. Iya Bon, ya Bon. Ada. Sehat oke mau. Bon. Lu streaming dong atau model. Lumayan lah paut oge. Wah tuh aslinya. Rada mantap tadi dengan terakhirkeun. Pokoknya madep we lah. Sip. Ketua madep we. Sehat ya. Aslinya ieu merata ya si baru. Aya we nya. Oh, Sakilowir mah. sehat ya batal teh. Wit. Lumayan. Sip lah, mantap lah. Ayo Pi. Lumayan lah. Kala. Wah, kelo anjir. Kasar ya. Pi. Buaya darat. Wah, saya Pokoknya mah mantap lah. Kalau punya keripik we. Awewe asak geus garing. Pacoy. Mantap. Sip. Apa? Lumayan we. Warnanya tuh. Guang geong. Mantap lah. Eta. Sehat. Aya kan godengan. Aya, lumayan lah mantap. Sip. Oke. Bisa wiki aja lah. Langsung ke gacor ya. Wah. Mantapnya. Sip. Aduh. Cek pemantap ya. Mana Wak? Aduh kalau Wah. Oh, akan bahaya tengah naledag sih kan. jangan artis lah. Hari ngojay. Yuk, lagu terus hari film siun. Pas baju.
Tuh wa, kapan udah dipoto wa jadi artis YouTube. Sih. Hasaleh. Sepatah kata dua patah kata. Pokoknya mah upgrade we kawan. Kalau mohon guys.